Пирӗн виҫӗ ҫул хушши республика шайӗнче Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук фестиваль иртрӗ. Кӑҫал вара эпир регионсем хушшинчи фестивале ирттерме паллӑ туса хутӑмӑр. Кӑҫал пирӗн пата тӗрлӗ ҫӗртен те килме палӑртса хунӑ. Чӑвашсем те пур, тутарсем те, вырӑссем те, ирҫесем те тата Улан-Удэран та заявка пур. Мӗнле килсе ҫитеҫҫӗ-ха? Паян ҫанталӑк пирпе пӗрмай пулмарӗ, анчах та эпир пуҫ усса лармастпӑр. Кам чӑвашлӑхшӑн ҫунать, пурте килсе ҫитеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Паян пирӗн фестивальте сакӑр тӗрлӗ секци ӗҫлет. Кашни секцинче тата подсекцисем те пулаҫҫӗ. Вӗсенче заявкӑсене пӑхнӑ тӑрӑх питӗ нумай хутшӑнакан. Шкулта кашни ӗҫлекен ҫак фестивале чун-чӗререн тӑрӑшса хатӗрленчӗ, экскурсисем хатӗрлерӗҫ. Кашни пӳлӗмрех ӗнтӗ чӑвашлӑх тапса тӑрать тесе калама пултаратпӑр. Ҫак фестивале ирттерме пире спонсорсем те нумай пулӑшрӗҫ. Гран-при ҫӗнсе илекенсем паян пулаҫҫех. Вӗсене вара хамӑр тӑрӑхри Михопарова Светлана Ивановна сыр тӑвакан Санкина предприятин ертӳҫи илсе пулӑшрӗ. Ҫавӑн пекех ман пысӑк тав сӑмахӗ калас килет район ертӳҫине Иван Николаевич Михопарова тата унсӑр пуҫне район ертӳҫин пӗрремӗш ҫумне Игорь Нестерживоева. Вӑл пирпе пӗрле яланах пӗтӗм мероприятинче пире хавхалантарса хавхалантарса ӗҫлеттерсе пырать. Ҫавӑн пекех пысӑк-пысӑк тав сӑмахӗ калас килет Савинкин Владимир Михайловича. Вӑл пире ҫак фестиваль пуҫланичченех ҫур ҫул малтан тенӗ пекех хатӗрленме вӑй парса пычӗ. Ҫавна тумалла, куна тумалла. Питӗ нумай сӗнӳ пулчӗ унтан. Пысӑк-пысӑк тав ӑна та. Ҫавӑн пекех ман тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци конгресӗнче тӑрӑшакан ӗҫченсене, уйрӑмах президентне Клементьев Валерий Леонидовича. Паянхи мероприятийӗн сӗмне кӗртме, ҫавӑн пекех пире шкулта вӗренекен ачасен хастар ашшӗсем те нумай пулӑшрӗҫ. Ман вӗсене асӑнса хӑварас килет. Ивантаев Алексей Александрович, Туйманкин Борис Валерьевич, Горбушкин Владимир Федорович. Унсӑр тав сӑмахӗ ҫавӑн пекех ман Чавал пайташне Бровкин Сергей Владимировича тав сӑмах калас килет. Вӑл та кӑҫал яланхи пекех пире пулӑшрӗ. Тӑвансем сире курсан чунӑм савӑнса тӑрать. Тӑвансем сире курсан чунӑм савӑнса тӑрать. Кӑмӑл кайтӑр ирӗке, ырӑ сунар пӗр-пӗрне. Тӑвансем сире курсан чунӑм савӑнса. Хисеплӗ куракансем, Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче ӗлӗкхисӗр, авалхисӗр пуласлӑх ҫук мероприяти пиллӗкмӗш раз пулать ӗнтӗ, пиллӗкмӗш хут пулать пирӗн Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче. Ҫак уяв питӗ ӑнӑҫлӑ иртсе пырать пирӗн. Хутшӑнаҫҫӗ ытти муниципаллӑ округсенче те. Кӑҫал пирӗн юнашар округран, юнашар облаҫрен те Чулхула облаҫӗнчен килеҫҫӗ ҫакӑ мероприятине хутшӑнма. Мӗншӗн ирттеретпӗр ҫак мероприятисене? Пӗрремӗшӗ, ӗлӗкхисӗр пирӗн пуласлӑх ҫук тӗрӗс сӑмахсем ҫаксем. Пуласлӑх вӑл пӗтӗмпех пирӗн хамӑр ӗлӗкхи йӑла-йӗркене пӗлсе, пурӑнса, ҫакӑсемпе йӗркелесе пырса пирӗн пулас ӑрӑва вӗрентсе пырас пулать. Мӗншӗн тесен пӗр-пӗрне вырӑна хурса, пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗлӗкхи йӑласем ҫакна вӗрентнӗ. Пирӗн аттесем, асаннесем, асаттесем. Мӗн калас-ха, пирӗн педагогсем, вӗрентекенсем пурте ҫак ӗҫсене тӗпрен, тӗплӗн туса пыраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, ҫак ӗҫе тумашкӑн ӗнтӗ Чутай коллективӗ, Чутай шкул коллективӗ яланах хавас пулса, хавал пулса ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тав сӑмах калас килет ман ҫакӑнта ҫакӑ уява хутшӑнакансене. Вӗсем те ҫак пирӗн пекех шутласа ҫак мероприятине хутшӑнса хӑйсен пурнӑҫӗсене пирӗн пек ҫӗнӗ утӑмпа, ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе утса пырасшӑн. Тата сысна ҫури илмелле. Мӗнле илмелле-ха ӗнене? Чи малтанах мӑйракине пӑхасшӑн-ха кунне. Мӑйракинче унта ҫаврашкасем пур, ҫавсене шутламалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Виҫҫӗ пурланӑ. Ҫаврашки вара вӑл миҫе пурланине пӗлтернӗ. Ӗненне тата хӳрине пӑхнӑ. Хӳри шӑнӑрӗ унӑн пакальчӑк таран пулмалла пулнӑ. Вара вӑл лайӑх ӗне пулать. Тата ҫиллине питӗ пӑхнӑ. Ҫилли вара ҫӗр ҫӗр тӗпӗнчен сӗтӗрӗнмелле пулман. Унӑн вара ҫилли кӑштах ҫӳлерех пулмалла пулнӑ. Чӗччи чышкӑпа сума, ҫакӑн пек тытса сума вӑрӑм пулмалла пулнӑ. Унтан тата ӗне тӗкне пӑхнӑ, тӗкне пӑхар-ха, ҫап-ҫутӑ та тап-таса вӑл сывлӑхлӑ тенине пӗлтернӗ. Татах ӗненне сӗт ҫулне шыранӑ. Вӑл хырӑм айӗнче чӗчӗ патӗнчен шалалла каять. Ҫавна ҫав сарлака пулсассӑн вара сӗчӗ тутлӑ пулать. Пасартан ӗне сутакан выльӑх телейӗ ан кайтӑр тесе хӑйӗн вӗренне пасара илсе килнӗ илсе килнӗ вӗренне парса ямасть. Эп хам илсе килтӗм, хам вӗрен мунча ҫакӑнта ҫакӑнта тӑрать. Ҫана ҫампа илсе каяп ӗне. Вот ку ман ӗне, куна пит юратрӑм, ку ӗне илсе каяп эп. Унтан тата ман сысна ҫури илес пулать-ха. Сысна ҫури ах кунта вӗсем хрюкать тӑваҫ, хрюк-хрюк. Так, сысна ҫури. Чӑвашла калаҫатпӑр, чутай ҫавӑн пек. Чутайсем ҫапла калаҫатпӑр. Сысна ҫурине вара мӗнле илнӗ-ха? Сысна ҫурине хӑлхине пӑхнӑ. Хӑлхи вара пысӑккӑ пулмалла пулнӑ. И мӗн усӑк пулмалла пулнӑ. Вара вӑл ҫав сысна вӑрӑм пулать. Тата уна хӳрине кӑтраланса тӑмалла пулнӑ сысна хӳри. Вӑл сывлӑхлӑ тенине пӗлтернӗ. Тата ҫӑварне уҫҫа пӑхнӑ сысна ӗнне. Сысна унта хурашӑл пулнӑ. Ҫав хурашӑла катман пулсассӑн сысна ҫури апат ҫиеймест. Вара сывлӑхлӑ пулаймасть ҫавӑнпа та ҫӑварне каҫса обязательно уҫҫа пӑхап. Катни, катманни, катмасассӑн хамӑн катмалла пулать вара. Чӳчӗ, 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 чӳчӗ шӑлне. Аха, чӳчӗ шӑлӗ хура. Пирӗн патра уна хурашӑл тенӗ. Хурашӑл. Чутайра вот хурашӑл тенӗ. Ҫавӑн пекех Ҫапла эп туянса каяп хачавсене. Эпир парса яратпӑр. Ой, тавта. Ҫурисем миҫе уйӑхра вара? Миҫе уйӑхра ҫурисем? Ҫурисем пӗр уйӑхра. Пӗр уйӑхра. Ҫав пек пысӑк пулнӑ-и? Вӗсем сӗтпеле тӑранса пӗтнӗскерсем ҫавӑнпа. Пирӗн Чутай сывлӑшӗ пит аван. Ҫитаратпӑр, пӑхатпӑр, ҫавӑнпа вӗсем ҫитмест. Ҫавӑн пекех пасарта. Тырӑ-пулӑ та сутнӑ, хӑмла та сутнӑ. Чӑваш хӑмли пур ҫӗрте те питӗ чаплӑ пулнӑ. Ҫавӑн пекех сӑра вӗретме кунта пирӗн сахӑр кӑшманӗ те пур. Вут хатӗрӗсем те кунта пур. Паллах ӗнтӗ, вут хатӗрӗсем ҫемьере лашасӑр пурӑнма май ҫук. Ҫавӑнпа та вут хатӗрӗсене те сутнӑ. Кунталла килес пулсассӑн арҫын алӑҫ хатӗрӗсем кунта питӗ нумай. Ку махорка тӳмелле кӑтартса пама пултаратпӑр. Мӗнле майпа махорка тӳнӗ-ха ӗлӗкхи вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та черет тӑрсах Чутай махоркине туяннӑ. Ҫапла майпа махоркине тӳсе ҫапла айтса пасарта та сутма пултарнӑ. Кунта ҫавӑн пекех типӗтнӗ панулми, мӑйӑр, хӗвел ҫаврӑнӑш, ҫут ҫанталӑк панӑ телейпе те эпир нихӑҫан та ӑна сая ямастпӑр. Кунта ҫӑка чечекне те пухса хатӗрленӗ. Кил таврашӗнче мӗн пур ҫавӑн пек. Ну, паллах ӗнтӗ, чӑваш ҫынни вӑл япалана хаклӑрах сутас та, илекене йӳнӗрех туянас тесе тӑрӑшнӑ. Ыраш ҫӑнӑхӗ пирӗн чӑвашсен, паллах ӗнтӗ, ыраш ҫӑнӑхӗ ҫав ӗмӗрте питӗ чаплӑ пулнӑ. Вырӑс ҫӑнӑхне эпир, шурӑ ҫӑнӑха эпир вырӑссенчен хӑнӑхса ҫитнӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, кунта малалла пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗн ҫи-пуҫӗсем. Мӗншӗн тесен чӑваш арҫынни хӑйӗн арӑмне яланах питӗ хитре, чаплӑ курас тесе кӗписене яланах питӗ илемлӗ ҫыхӑнтарма тӑрӑшнӑ. Ну, кунта ӗнтӗ, паллах, масмакӗсем те пур, сурпанӗсем те пур. Ну, паллах ӗнтӗ, ӗлӗкхи пасар нихӑҫан та купӑс сассисӗр пулман. Элекҫей, аса илер-ха ӗлӗкхине, тӑсса яр-ха купӑсна. Пурте ташлатпӑр. Эпир кам тымари, эпир кам тымари, чунӑмай тымари. Ҫавӑн пекех ятарласа Чутай пасарне ват ҫынсем ӗлӗкхи юрӑсене итлеме килнӗ. Мӗншӗн тесен Пасарта ҫапла ташланӑ вара. Ташланӑ, пирӗн патра ташланӑ. Юррисене итленӗ. Хаклӑ хӑнасем, Чутайран, питӗ тутлӑ уйран апат-ҫимӗҫ тархасшӑн килсе сӑйланма пултаратӑр. Халь кӑна пӗҫерсе пӗҫернӗ улма питӗ-питӗ ӑшӑ. Пасар нихӑҫан та пушӑла ямасть. Тархасшӑн, килӗр, килӗр пурте кунталла, килӗр хушшине. А ку виҫҫӗ литр илсе кайма юрать-и пӗтӗмпех? Виҫ литр илсе кайма юрать-и пӗтӗмпех? Пасара пӗр крылья Юрать. сӗтне те. Пасарта йӳнетеҫҫӗ. Калькӑна йӳнететпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пасартан ял Пӗр кантӑк ҫӑмарта. калаҫса татӑлнӑ. Пӗр Пулӑ. Уйран, паянхи уйран сӑнатан ӗҫме пултаратӑр. Сивӗ мар. Сивӗ мар, сивӗ мар. Так, таркашӑн уйран паян. Ах, уйранӗ. Мана вӑл икӗ сыпка туса панӑ. Сыпкана вӑл лутман ӳссе, ун сыпкинче. Икӗ сыпка. Пӗчӗк сыпкинче, малтан панкусарӗнче. Эпир сире хамӑрӑн хуларан ҫыхнӑ япаласен пӳлӗмӗнче кӗтсе илме пит хавас. Хуларан ҫыхасси халӑх ӑсталӑхӗ. Пӗтӗм тӗнчере тата Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫатан хатӗрӗсем тӑвасси юхан шыв хӗрринче пурӑнакан вырӑнсенче пуҫланса кайнӑ. Ку ӗҫ вара малалла аталанса пынӑ. Тӗрлӗ халӑх лайӑх авӑнакан уҫӑлман ӳсентӑрансемпе усӑ курма тӑрӑшнӑ. Тӗслӗхрен, иҫӗм ҫӗрле хулинчен, тростникран, бамбук хӑмӑшран ҫыхнӑ тӗрлӗ пулӑ тытмалли хатӗрсем, тӗрлӗ карҫинккасем, савӑт-сапа тата кил-тӗрӗшӗнче усӑ курмалли тӗрлӗ япаласем ӑсталаса ҫыхнӑ. Европӑра вара сарай стенисене, тӑррине хӑмӑшран ҫыхнӑ, тӑмпа сӗрсе ҫыпӑҫтарнӑ. Чӑвашсем те хӑва хуллине анлӑ усӑ курнӑ, усӑ курнӑ хӑйсен ӑсталӑхне анлӑ ӑрӑва парнеленӗ. Пире те Валентин Ефимович Харитонов хӑва хуллинчен ҫыхма хӑнӑхтарчӗ, вӗрентнӗ. Унсӑр пуҫне ратантан ҫыхма та вӗрентӗмӗр. Уроксем хыҫҫӑн ачасемпе пӗрле продленкӑра ратантан ҫыхма хӑнӑхрӑмӑр. Ачасем, хӑвӑрӑн ӗҫӗрсене кӑтартӑр тата вашӑн. Ксюша. Мана канихвет тумалли савӑт ҫыхма ытларах килӗшрӗ. Ҫапла ачасем пирӗн уроксем хыҫҫӑн продленкӑра ҫыхаҫҫӗ. Халь вара ӳкерсене пӗчӗк парнесем Ротанг ятлӑ материал. Wildberries. Килтен таҫта ҫартан тухса. Килтен тухни вӑл унта. Акӑнта пуҫарта хӑва хулинче чикнисем пирӗн. Каларахе вӑлти Борис терӗ. Ҫаялтан. Ҫыхнӑ япаласене, парнесене, ротанкран ҫыхнӑ япаласене сине парнелесшӗн. Конгресс валли ӗҫсе паратӑр-ши? Ку конгресс валли пулать пире. Ачасем Ку килӗшсен улӑштарма пултарать. тӑрӑшса Малти Борис ӗҫленине ялӗнчен. Илем каганда. Эпир сире Чутай тумӗ аваллӑхран малашлӑха курава хапӑлласа чӗнетпӗр. Ҫак куравра авалхи тата паянхи Чутай тумӗсене Чутай тумӗсемпе паллаштаратпӑр. Сирӗн умӑрта шурӑ тум тӑхӑннӑ яшпа хӗр. Амӑшӗсен тӑрӑшуллисемпе ҫӗленӗ шур тӗпесем ҫинче пӗр тӗрӗ те, пӗр эреш те ҫук. Ку вӑл ача чунӗсен тасалӑхне, кун-ҫул пуҫламӑшне кӑтартакан паллӑ. Ӗлӗкрех Чутай ачисене ҫапла тӑхӑнтартнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кӗпесене вӗтӗ тӗрӗсемпе эрешлеме пуҫланӑ. Хӗрарӑм уявсенче кӗмӗл укҫаран тунӑ хресчаки ҫакнӑ, пуҫ ҫине масмак хунӑ. Ӑна вӑрӑм сурпанпа ҫирӗплетнӗ. Хресчаки хӗрарӑм кӑкӑрне хӳтӗленӗ. Пирӗн тӑрӑхра хресчаки хӗрарӑмӑн чи пуян тумӗ шутланнӑ. Ячӗ унӑн Сӑр тӑрӑхне килнӗ чӑвашсем православи тӗнне чи малтан йышӑнма пуҫланӑран хӗрес тата ҫакӑ сӑмахсен ҫыхӑнӑвӗнчен пулнӑ. Вӑл хӗрарӑма усал тӗселрен сыхлать тесе шутланӑ. Хресчакие шӑрҫасемпе капӑрлатнӑ. Шӑрҫа вӑл вӑрлӑх. Ӑна ҫапла ӑнлантарнӑ. Пурнӑҫӗ те. Ҫӑкӑрӗ те, ачи-пӑчи те вӑрлӑхран пуҫланать. Хресчакки хӗрсен ҫухасӑр пулнӑ, хӗрарӑмӑн ҫухапа. Чутай ӑстисем ҫулран ҫул чӑваш ҫи-пуҫне курӑмлӑ тӗрӗсемпе, капӑр шӑрҫасемпе, хитре саппунсемпе илемлетсе, пуянлатса пынӑ. Хитрелӗх усал-тӗселтен сыхлатӑр тенӗ чутайсем. Уява пасара кайнӑ чухне хӗрсем те, хӗрарӑмсем те хура сӑхман тӑхӑннӑ, пуҫа ҫӳҫеллӗ пысӑк йӑпӑрка е пурҫӑн тутӑр ҫыхнӑ. Ачасем пирӗн пуянлӑх. Мӗн пӗчӗкренех шӑпӑрлансене хамӑрӑн йӑла-йӗркесене упрама вӗрентсе пыратпӑр. Хаклӑ хӑнасем, халӗ сире ҫӗнӗлле чупасем ҫӳрене тумпа тума хаклама ыйтатпӑр. Шурӑ кӗпе, таса ӗмӗт, ҫутӑ малашлӑх, апла пулсан алла-аллӑн тытӑнса пирӗн несӗлсем хывнӑ ҫулпа малалла утар. Малалла сирӗн умра пирӗн ӑстаҫӑсем лараҫҫӗ. Ку пирӗн Зоя Андреевна сире ӗлӗкхи ӗҫ ӗҫ туйӑмне кӑтартать. Кун пек ӗҫсене курма питӗ йывӑр. Ҫӑм арлать, ҫип тӑвать. Ҫав ҫӑмран ҫипрен пирӗн ҫупӑҫсем пулаҫҫӗ. Малалла пирӗн сӑмах калас килет чипер хӗрарӑмсене. Зоя Александровна пирӗн ускисем ҫыхма юратать. Ҫавӑн тепӗр ӗмӗтне кӑтартма унӑн кӗмӗл хырҫакки кӗмӗл хырҫакки усрама пӗлекен туйӑмлӑ хӗрарӑм вӑл пирӗн. Ак ҫак вӑл пирӗн кӗмӗл хресҫакки. Унта ӗлӗкрен авалтан тунӑ часах. Малалла пирӗн Зинаида Михайловна яланах хӑйӗн тӗрлессипе аппаланса пырать. Зинаида Михайловна тӗрлет. Чунӗ ҫамрӑк малалла. Малалла пирӗн ӑстаҫӑ ларать Лариса Александровна. Вӑл ачасене вӗрентсе пырать, пирӗн пурнӑҫа малаллантарса пырать. Халь пире чипер хӗрарӑмсем пӗр ҫаврӑм юрӑ юрласа параҫҫӗ. Юртать, юртать те юлать. Шухӑшлар хасапансем, ӗмӗр иртет кун юлать. Килсе курнӑшӑн сире тав. Калаҫӑр, ыйтса пӗлӗр. Раҫҫей Федерацинче Раҫҫей халӑхсен пӗрлӗх ҫулталӑкӗ. Чӑваш Енре вара халӑхсен туслӑх ҫулталӑкӗ теҫҫӗ. Ҫавна ҫав тематикӑна халалласа эпир сире паян экскурси ирттересшӗн. Малай Ҫирӗммӗш ӗмӗрте чӑваш пӳртӗнче вара чи кирли тата пысӑкки кӑмака пулнӑ. Ку тапхӑрта чӑвашсенчен нумайӑшӗ шурӑ кӑмакисем ерипен тума тытӑннӑ. Ялсенче вӗсене вырӑс кӑмакисем тесе каланӑ. Малтан ӑна пӑян ҫемьесенче ҫеҫ тутарнӑ. Кӑмакара чукунсемпе апат пӗҫернӗ, чуста апат-ҫимӗҫне ҫатмапа хатӗрленӗ, ухватпа, турчкапа, ҫатмарӗҫҫипе усӑ курнӑ. Кӑмака ҫына ӑшӑ панӑ, тӑрантарнӑ, чиртен сыватнӑ. Вырӑс кӑмака ҫинче вырӑс кӑмакара тӗтӗме мӑрьерен тулала кӑларнӑ, ҫавӑнпа та стенисем хураланман, япаласем те вӑрланман. Кӑмака вӑл алӑк тӑрӑхӗнчи халӑхсен туслӑ ҫыхӑнӑвӗн символӗ. Чӑвашсен кил-ҫурт сыхлаканӗ хӗртӳллӗ пулнӑ. Вӑл кӑмака ҫинче е кӑмака хӑйӗнче пурӑнать тесе шутланӑ. Хӑш-хӑш енче хӗртӳлте асӑнса кашни ҫулах чӳк уйӑхӗнче пӑтӑ пӗҫернӗ. Пӗҫернӗ пӑтта йывӑҫ кашӑк ҫине хунӑ та сӗтел патӗнче ларакан пукан ҫине хунӑ. Ун хыҫҫӑн вара ятарласа пӗҫернӗ пашалӑва ҫурмалла хуҫнӑ та ҫуррине пукан ҫине хунӑ, ҫуррине сӗтел ҫине лартнӑ. Пурте кӑшт уҫӑлнӑ алӑк ҫине ҫаврӑннӑ та кил хуҫи кӗлӗ вулама пуҫланӑ. Кӗлӗ вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн пурте пӗр калаҫмасӑр апат ҫиме пуҫланӑ. Унтан вара ятарласа хатӗрленӗ апата. Хӗртсурта кӑмака ҫине лартса панӑ. Авалхи чӑвашсен ӗненӗвӗпе Хӗртсурт умӗнче ятлаҫма, кӑшкӑрма юраман. Ҫакӑн пек ҫемьерен вӑл тухса тарма пултарнӑ. Хӗртсурт килтен тухса тарсан инкек пулать тесе шутланӑ. Ҫавӑнпа та килте пурте ятлаҫмасӑр калаҫма тӑрӑшнӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр варринче Хӗртсурт тата вырӑссен домовой хутӑшса кайнӑ. Халӗ вара чӑвашсем Хӗртсурт пирки сахал пӗлеҫҫӗ, домовой пирки нумайрах. Кӑмакана хирӗҫ тӗпел кукри пулнӑ. Чи сӑваплӑ вырӑнсенчен пӗри пулнӑ вӑл. Тепӗр кукринче сӗтел пулнӑ, унӑн икӗ енӗпе саксем ларнӑ. Кӗтесре чи чаплӑ вырӑнта ҫемьери арҫынсенчен чи асли ларнӑ. Ун сӑмахсенчен никам та иртмен, вӑл ҫемье лармасан никам та ларман. Чи асли кашӑк тытсан ҫеҫ ыттисем кашӑк тытнӑ. Вырӑс культуринче красный угол пӗлтерӗшӗпе тӗпел кукри пӗлтерӗш пӗр килеҫҫӗ. Халӑхсен икӗ те алӑк хирӗҫ вырнаҫнӑ, ӗненӗве несӗлсен ҫыхӑнӑвӗн вырӑнӗ пулнӑ. Пур ӗҫ те, арҫын ӗҫ те, хӗрарӑм ӗҫ те хисеплӗ пулнӑ. Чӑваш ҫынни кану вӑхӑтра та алла ӗҫ тытнӑ. Чӑваш хӗрарӑмӗсем мӗн ачаранах ал ӗҫне вӗренсе пынӑ. Вӗсем пир тӗртнӗ, ҫӑм арланӑ, тӗрӗ тӗрленӗ, уйран уҫланӑ тата пур ҫемьери ҫынсене тӑхӑнтартнӑ. Хӑйсен ӗҫӗсене вӗсем арчара упранӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫакӑн-ши арчасем ҫинче ларма та, ҫывӑрса выртма та пултарнӑ. Сирӗн умра чӑваш хӗрарӑмӗсен кӗписемпе капӑрсем, масмаксемпе сурпансем тата тутӑрсем. Эпир сирӗн валли кунта кӗпе хутӑмӑр. Пӗр кӗпи ҫанни сарлака, тепри ансӑр. Мӗншӗн-ха вӑл? Ҫирӗмӗш ӗмӗрте Чӑваш хӗрӗсем вырӑс хӗрӗсемпе тусланнӑ. Вӗсем пасарта тӗл пулнӑ. Ҫавӑнта чӑваш хӗрӗсем вырӑс хӗрӗсен хӗрарӑмӗсен мӗнле чипер кӗпесене пӑхса хӑш-пӗр элеменчӗсене хӑйсем валли илнӗ. Ҫавна кроме Ҫавӑн пекех. Ҫавӑн пекех чӑваш хӗрарӑмӗсем тутӑрсем илнӗ. Вӗсем кайран вӗсене илемлӗ тирпе капӑрлатнӑ. Ӗлӗкрен ҫемьере арҫыннӑн тӳпи питӗ пысӑк пулнӑ. Арҫыннӑн ҫемйине тӑрантармалла тата хӳтӗлемелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та арҫынсем питӗ нумай ӗҫленӗ. Чутайри хӗрарӑмсем хӑйсен упӑшкисене халь те ман арҫын тесе мӑнаҫланса калаҫҫӗ. Упӑшка темест, ман арҫын теҫ. Халь те хытӑ тытаҫ. Питӗ юратаҫҫӗ. Чӑваш арҫыннӑн хӑйӗн ҫемйи кил-ҫуртне лартмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та мӗн ачалӑхран вӗсене пӗчӗк арҫын ачасене малтукпа пуртӑ тытма вӗрентнӗ. Ҫак ӗҫ хакӗсемпе лайӑх ӗҫлекен арҫынсене платниксем тенӗ. Ҫав арҫынсем тепӗр арҫынсене те усӑ курма вӗрентнӗ. Ваня? Раньше и сейчас чуваши был и есть очень трудолюбивым народом. И в XVI веке чуваши очень хорошо начали общаться с русским государством. Но раньше Петр I изъял весь металл у чувашского народа. Поэтому чуваши строили дома без единого металлического гвоздя. Вскоре, в 20 веке, чувашский народ начал хорошо общаться с русским государством. И они начали брать из них и делать орудия труда. Тут мы видим ножницы по металлу, также мы видим рубанок для дерева. Также, чтобы работа у чуваш шла быстрее, они взяли с русского государства двуручную пилу, а для более мелких изделий они брали лучевую пилу. Также чуваши делали ручную дрель, ножницы для животных, чтобы стригать шерсть. И вскоре чуваши начали очень хорошо общаться с русским народом. Хамӑр ҫулна уттине Аккусем. Хам калаҫнӑ ачине Картусенчен паллатпӑр. Ой-ай, улӑх тӑрӑх утари, Мӗн уравай пӗтиччен Килӗштерсе пурӑнар-и, мӗн ватӑлса виличчен. Ой-яй! Хаклӑ хӑнасем, сире пурне те Сӑр хӗррине чӗнетпӗр. Сӑр, Чутай енче 60 километр тӑршшӗ. Пӗр енче вырӑссем пурӑннӑ, ҫыран тепӗр енче чӑвашсем. Вӑрман касса сӑр урлӑ юхтарнӑ йывӑҫсем. Сӑрта питӗ нумай тӗрлӗ пулӑ пулнӑ. Эпир те паянхи уява тӗрлӗ пулӑсем тытса килтӗмӗр, пулӑ шурпи пӗҫертӗмӗр, типӗтсе ҫакрӑмӑр, тӗтӗмпе тӗтрелетрӗмӗр. Унсӑр пуҫне кунта эсир курма пултаратӑр. Сӑрта кашни ҫын ятарласа пӗччен пулӑ тытма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне халӑхпа пӗрле тетелӗсемпе тӗрлӗ пулӑсем тытнӑ. Пуллисене вара тӑварласа, типӗтсе усӑ курнӑ пасарсенче тата ярмӑрккӑсене сутса вӗсен пит лайӑх тутӑ пулнӑ. Ҫуркунне икӗ-виҫӗ эрнелӗх ятарласа сӑр таппи хӑпарсассӑн юнашарти ҫӗрӗсене шыв илнӗ, ҫахватлӑ ҫарансем пулнӑ. Пирӗн Чутай енче, Утаркасси тӑрӑхӗнче, Мишеркасси тӑрӑхӗнче питӗ хӑватлӑ ҫарансем пулнӑ. Вара ҫуллахи вӑхӑтра ҫемйипах лашасем ҫинче ларса аннӑ утӑ ҫулма. Уттине ҫулнӑ чуне ваттисем те, аслисем те, ача-пӑчасем те пӗрле аннӑ. Каҫпа ҫӑвӑрнӑ ӳплесенче паянхи кун пирӗн уявра Амӑшӗ тата унӑн тӑватӑ ачи ӳплере лараҫҫӗ. Ҫума ҫулнӑ тимӗр ҫавапа, пуҫтарнӑ йывӑҫ кӗреплесемпе, унсӑр пуҫне йывӑҫ сенӗкпе е тимӗр сенӗкпе пуҫтарса капансам тунӑ. Капанӗсене вара хӗрле лашасем ҫине тиаса киле илсе кайнӑ. Кунта эсир курма пултаратӑр, ачасам ӗҫлесе канма ларнӑ. Хырӑмӗсем выҫнӑ, вара вӗсене ятарласа амӑшӗ апат ҫитарать. Кунта сӗтне те курма пултаратӑр, симӗс суханне те, улмине те. Вара вӗсем кансассӑн хыҫҫӑн аслисене утӑ пуҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Малалла тархасшӑн. Сӑр хӗрринче вырнаҫнӑ чӑвашсемшӗн Кӑрмӑш уесӗ юнашар пулни питӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Мӗншӗн тесен крепость тунӑ хыҫҫӑн чӑвашсемпе вырӑссем тӑванлашнӑ теме пулать. Вӗсем пӗр-пӗрин патне суту-илӳпе кӑна мар, ҫерем-ҫӗпе те, ытти ӗҫ хатӗрӗсемпе те пӗр-пӗринпе улшӑнса ӗҫленӗ. Чӑвашсем вырӑссенчен нумай вӗренсе пынӑ. Кайрантарах вара Мӑшӑрланусем икӗ нациллӗ пулса тӑнӑ. Вара икӗ йӑла-йӗрке, икӗ культура пӗрлешсе тата та хытӑрах аталанма пуҫланӑ пирӗн чӑваш ҫыннисем. Чӑваш халӑхӗ вырӑс халӑхӗшӗн тус-тӑван пек пула пуҫласассӑн ӗнтӗ пирӗн чӑвашсем те ҫутта тухнӑ теме пулать. Пӗтӗмпех вӗсенчен вӗренсе пырса, вӗсенчен илсе, вӗсен культури те, пурнӑҫ шайӗ те ҫӳлелле ҫӗкленнӗ. Вырӑс кӑмаки ӑҫтан килнӗ тесе шутлатӑп. Вырӑс халӑхӗнчен килнӗ. Унччен хура кӑмакасемпе тӗтӗмле пӳртсенче пурӑннӑ ҫынсем. Унтан тата чӑваш Хӗрлӗ Чутайсен кӗпи тумтирне илес пулсан ытти районти чӑвашсем пек тӗррисем вӗсем расна. Ӑҫтан килнӗ вӑл? Паллах, вырӑс халӑхӗсенчен. Ак хальхи чӑваш кӗписем те ҫавах вӑл. Малтан та ҫапла чӑваш тӗрри ҫинче чечексем пулнӑ. Сарафанпа чӑваш тӗрри юнашар тӑнӑ. Апат-ҫимӗҫ менюне илес пулсассӑн та чӑваш хуплӑвӗпе Вырӑс сен купӑста яшки юнашар ларнӑ сӗтел ҫинче. Ачасем вырӑсла калаҫма пуҫланӑ. Пирӗншӗн вырӑс ҫак Кӑрмӑш крепоҫӗ юнашар пулни чӑвашсемшӗн вырӑс тӗнчине чӳрече касса тунӑ пекех пулнӑ. Вӑл питӗ малалла культурӑна кӑна мар, пурнӑҫ шайне те ҫӳлелле ҫӗклеме пулӑшнӑ. Пурне те сӗтел хушшине чӗнетпӗр. Пирӗн кунта Сӑр юхан шывӗн тӗп парни пулӑ, типӗтнӗ пулӑ та пур, пӗҫернӗ пулӑ та пур. Пулӑ ҫуртине ҫисе пӑхма пултаратӑр. Хамӑр кӑмӑл пур. Чей те ӗҫлӗ пӑхӑр, сухаринче ҫырларан. Самый тутлӑ чей. Ӗҫмелле, вӑй парать. Ҫисе пӑхатӑр-и? Ҫук.